wydaje się, że deszcz, który spada z nieba, jest wspólną własnością, tak samo jak promienie słoneczne, które padają na ziemię. Ale okazuje się, że nie. W każdym razie w wypadku deszczu sprawa wygląda następująco. Władze izraelskie zakazują Palestyńczykom gromadzenie wody deszczowej, jak również gromadzenie jej w studniach, i to na ich ziemi, na terenach, które do nich należą. I to zresztą jest eksplicite powiedziane w raporcie Narodów Zjednoczonych. W raporcie tym zacytowano przepisy izraelskie, że Palestyńczycy mieszkający na zachodnim brzegu nie mają prawa zbierania wody deszczowej, ponieważ ta woda deszczowa jest własnością Izraela. Ta woda deszczowa jest własnością Izraela. I jeszcze jeden cytat eksperta, który cytuje, że Palestyńczykom zabrania się gromadzenia wody. I takie zarządzenie wydały władze wojskowe Izraela. I to wszystko na zachodnim brzegu Jordanu, na terenie autonomii palestyńskiej. I jeszcze małe postscriptum. Przepisy te nie powstały nagle. Są one już od dłuższego czasu.